Ez numey mi Hec Faîq o. Ez Çun ra ya. Çun merkeze bağlı yo dew a. Enka dewê 250-300 xanî yo dew a. Wexta ez umîya dîna vîr mi de, ez vîrbêr xwu bîyawa. Vîrbêr xwu bîyawa, tabî ki ma Çun di bî, ma qijî bî. O zaman olanak, o zaman inkê zêcê nîbî. O ma varê ma bî, çê ma bî, bîzê bî, ma şîn vêr varon, ma şîn vêr bîzon. Kar îş ma awo, ma varon bîzon çîd ma uğraşmiş bîn, şîn umên. O şona tut xo ra şon se ken, kar gurê çin kê kerdiş. Wexta ma ay şona çi bîn ma umên, ma ena qijûn tiyet kê kerdin. O ena wext vor varên ma şîn, tawuk gurîyetin ma şîn, xo xij kerdin. O cewabê ma benê vîrbêr xo bî. Ena hîn vare bizê ma ca verde, ena ma hîn şîn vel birnên, ma şîn vaş çînên, ma şîn xelê çînên. Tabî ki sey en zaman olanak ma en ziyada çînê bî, feqîrtî bî. Feqîrtî bî, evet, zengîn iz dew bî, ama feqîrtî iz bî, zên ke olanak çînê bî. Enka maşallah Allah Teala yo nîmet do, o her kes o bolluğî do, kar îş xo do. O ma z evet wexta gençliğê xo z ma yaşamış bîn, ama îmanlî yo gençlik ma yaşamış bîn. Dewê ma dewê Şexonî bî. Çun dewê Şexonî bî. Şêx ma zî, yanî minewerî bî. Şêx Selkif Efendî vatên hem şêx ib hem axa bi. Hem şêx ib hem axa bi, en non okê xo dên. Kê yê kê non ok ib. Yo zaman ena tê çi bi, cuwa pey wi vefat kerd, bad yê Şêx Sidiq Efendî ma vatên, Şêx Sidiq. Yî him şêxtî kerdên, him axatî kerdên. Xwir hêtî merikî bî, him non ok dên, o him şêx ib. O Şêx Elawedîn, Şêx Necmedîn yî wahar teqwa ke pîlî bî. Ma vatên wahar kefş keramet, yanî o qedar, yanî ulema însonî bî. Ena şona şon wext ma şîn, tim tabî ponc wext nimaj xo ma şînî, ay gençtê xo di, çunkî dewê Şexonî bî. Ay gençtê xo di ma şînî, wexta mala Eyşê kum şewa ena pik çî vin zimiston, mala xo cumî nirasnê se, ay gencona yo şîn vernî nimaj kerd, ên bîn ma dim cemat ma nimaj kerdên. Çê ma en vîyertên ra, ya heyat gençlik ma en vîyerta, vîyerta yanî şuurlî yo gençtê ma bî. Enka ez ena extîyartê xo, yanî a şuurtê ay gençlik ona xo vîr zên kê. Yanî o qedar bî şuurlî bî gençliğê ma bî. Çunkî ay şexon mar wehz dên, riyo raşt ma eştên ma, riya Qur'anî Kerîm çi vatên, şexon iz a eştên ma aver. Tabî ki ma z o reyî ma dewam kerdên. Ma z o reyî dewam kerdên. Yanî hin şuurlî yo gençliğê ma bî. O en cuwa pê ez binê bîya pêrşûne, bîya pîle, ene ma hîn şîn masê çî gurîyetên. Yo are va, şîn sêrî gemî şina Karadeniz, îta xeber umê ma, îta ma şî Îstanbul, ma şî Îstanbul, ma şî sêrî gemî. Gemî Karadeniz, Artvin, Hopa, Giresun, Trabzon, o deniz id, ene û inî vapor çî şînî, inî çunî masê ardên. In hemsî balixî ardên. Hemsî balixî ardênî, ma zi zerrê gemî d in hemsî balixî ma paketleme kerdên. Eştên zerrê bosxonî werê, ena 15 deqe zerrê ew bosxonî en esmiş bîn, zerrê wext mendên bîn texte. Ma cêr a tepsî dên masar, zê qalib sawun vejîn. Qalib sawun vejînî, uca ra hîn ay qalib, zê qalib sawun vejîn, ma o saw çî masê girotên kerdên zerrê poşet. Poşet, o ma poşet nên sêr band de, band guretên berdên bosxono pîl. Berdên bosxono pîl, en yo mude uca ma xema yo pereko hol uca ma guret. Ez ena umîya memleket. Ez umîya memleket zimiston ib. Memleket de şîn mi kuelî ardên vêr bêr pê tawuk ma kuelî kiriştên, yo ruece yo laj dezê pîrik mi Hecî Eşref bi. Ome vatê îta se kên, mi va wela têdî mi kuelî ard, va bîye şu Çolîge, va firin id, va dezgerda lazim o, Va bîye şu uca non birveş. Mi da ra hêna mîye îta Bîngwel. Ez mîya Bîngwel, o zimiston Bîngwel id menda. Hol ve zere firin kotên ra. Zere firin kotên ra û ruej iz wiriştên we, firin ma xebitên, mi non çîr vetên. Cuwa pê mi hîn ke mi îta, kê xwu ard Bîngwel. Ma ard Bîngwel, mi yo bûn kîre kerd. O qedêr Allay bi, Hec Doryeş bi gil bira kênê yî wey Mala Nîyazî. Qeder bi, ez şewa ina xonê mi ard. Şewa ma waşt, ma da piri ma ard. Kê ma Bahçeli Evler di. Bahçeli Evler di ez sêr siwa omên firn, şon den ra ma şîn. Şîn ke. Ez şîn ke yo wextê ki ma çîn Bahçeli Evler di mên, cuwa pê in vistorim mi va, Qibris Mehlesî di, mehlê Qibrisî di. Ma vun Derê Qesaron. Uca yo baraka rueşîn, uca yo baraka mi guriyat, ma hewilê uca. Ma hewilê uca, Alat Elê Mala Salî in hukmê pîl in da. In Mala Salî uca ome dîna. Mala Salî bi 13 ruejî, 14 ruejî va sınav Milli Eğitim est. Va sınav Milli Eğitim est, ez şa kota sınavon. Ez şa kota sınavon, 17 yê sınav açıklamış bi, mi katiblik qezenc kerd. Ortaokul katibliği mi qezenc kerd, tayin mi da Yeniköy Ortaokuli. Da Yeniköy Ortaokuli, ez mîya şiya Yeniköy, mi onayê xwu berd uca, uca yin onayê mi guriyet göreve başlaması, mi nişt. Mi göreve başlama yasê xwu ard da zerre. Şa uca mi bûn kîre kerd. Mi bûn kîre kerd, inew mi kê xwu hewina uca. Kê hewina uca, tabî ez yena, mutemetê melimon zî ez kena, yena meşûn yin gena bena. 4 serr uca menda. 4 serr ez uca menda, ez yena şina yo şewe, huma 4 serr ma niqedî, xonimê mi niweşî ma ardî Bîngwel. Ma ardî Bîngwel, mi dî ber kuya. Ber kuya nimaj, siwê mi nimaj kerdo, en az eksêr secdî ra ew wirişta we, ez huma niwirişta we. Ber kuya, ber kuya, ez şa mi ber ker a cendirmê. Cendirmê. Mi va xêr a, va berak mi ara mikên. Ûmê ko zer mi va ez devlet memurî ya. Şima kê mi ara mi çinê kên? Va qey teror ma ara mikên, mi va buyurun. Ûmê, wela pa pêtînona wisar ib, xelîf çumur ib, o pa ay pêtînon çumurona vecîyê sêr ay ayakkabîn la mi va ço ke çin qene de kumî ra ti vun, wela nêse pa pêtînona da pirî şî ara mi kerd to nêdî. Va ti memur, mi va ê. Va bîyê vêr cumî. Mi va temam. Yî vecîyê ewirşan ber qefilna, mi da ra şa vêr cumî. Şa vêr cumî, eg ay memur umbaz ma hê yo ca de, in köylü hê yo ca de. Mi va en çito, va in ûmê gêrên terorîston. Va gêrên terorîston, la uca ra xeylêk heqaret köylûn çî bi. In ma memur ço qarişma nibe, ma ayırmış kir, la ma pîya son de silah şima ês çin de, mêrik memur silah pê se ken, memur silah ma çi gêren, silah çi to ma çin. Onê ma silah çin komik silah, tabii ki nivon silah me est uca ço hin sojnon xo, ço ba silah çi nikerd, uca yo çend heb genc mencin çin gurêt ard. Ard îta alayî. Ard îta alayî, ci ra yo berd, ker hepis, Ali Rıza isminde yo layek berd ker hepis. Ay bîn tabii ki verra dê. 12 Eylül di bi. 12 Eylül 1980 miydi, he? 12 Eylül 1980. Human mi ez izin ayrılmış biya. Yo o aşm uca ver izin ayrılmış ya, şiya çun. Şewa çun ke bay xwu ma hê dew de, mi dî sêr soy marş, radyon marş cenay. Marş da pire, mi radyon gueşdarî kerd, va şey olmuş. Askere el koymuş. Askere el koymuş. Înî lîder mîder çîz guret, el altî, yiz pîyer berd yasağa da. O va kom memurî ho îzin o derhal di görev baş. Mi da ra şa mi, minibusçî ma dî, înî şofêr dew. Mi va biyê mi ber Yeniköy, gerek şêr görev, valla yasak e, niftona ti bêr. Mi va ti mi ber, ma şîn çî, benzinlik Sumsiyer îta hûn, 10 kilometro, Bîngwel ra 10 kilometro. Mi va uca ez ay başçawuşîn vînena, weta rênê ti şawên ke ti çima, e mecbur e gerek e şêr görev. Va ti mesuliyet qebul kên? Mi va qebul kena. Mi da ra mi qij xwu iz gurêt, hîrê heb qij min ê hema. Mi qij xwu iz gurêt, ma da ra ma şî benzinlik, eskerayî ma vindarnê. Ma vindarnê, va şima sera şîn? Mi va ez devlet memurî ya, Yeniköy Ortaokul katib a. Mi va gerek ez şêr görev, îzin darê wera, va doğru, va gerek ti şêr görev. Mi va la yo belge bid, in şofêr weta bîyer ti ravêr, plaqeyî guret. Va tamam, ena plaqa va weta ome ma vera dun wa şer. Hîn ay şofêr va tamam, şofêrî zî çi kerd, ez berda dewin nawa re, şofêr gêra, hîn ome rehet xwu şi, şi çûn. Şi çûn, uca yo di aşm qedîyê mekteb qefilna. Mekteb Yeniköy qefilna, enê hemamûn qefilna, ortaokul dewin qefilnê. Qefilnê, ma va, ma şima gên wilayet. Ma guret wilayet, ma guret wilayet, ma omê, ez gureta Milli Eğitim, o Mala Xeyrî bi wiz cê ma di hizmetli, wi guret merkez ortaokulî, o Feyzullah yê iz, ay melim çîz guretin mektebûn bînû. Guret mektebûn bînû, yo mude, yo çend ser hîn uca de çîz menda. Milli Eğitim id memur olarak ez xebitîyawa. En pêra şube şeflî çi bî, şube şeflî çi bî, girmiş sınavûn bîyawa. Girmiş sınavûn ba, cuwa pê, Allah Teala qismet kerd, şube şeflî mi qezenc kerd. Mi qezenc kerd, hîn şube şefî olarak ez Milli Eğitim id menda. Milli Eğitim menda, Allah Teala ponc qij dê mi. În ponc qijûna hîrê laj, di kênê bî. O zaman di laj mi binê bî pîl, ûmê wext mekteb în ilkokul çî qedna, ortaokul çî mi va ez bid Îmam Xetîb. Ez ma mi qij xwu, o zaman pê sınavûn guretin. Mala Salih û Îhsan. Mi dê Îmam Xetîb. Mi dê Îmam Xetîb, yin ena zimiston Îmam Xetîb çî wendên. Wext ena kotê umnûn, Mala Salih şawetên co Mala Saabî. Mala Saabî zî o zaman resmî îmam bi, en dewon hê Suelakon sera. Uca yo dewi di, uca medreseyî çî bî. Mi Mala Salih, mi şawitên co Mala Saabî, Îhsan iz mi şawitê co Mala Selahaddîn Aşağıköy. En kar gurê mi, en mi zimiston qij xwu dênî Îmam Xetîb, omnon iz qij xwu mi şawitên medreson. Mi şawitên medreson, vatê qij mi wa şêrî. Xwu rê bûn dînî yönden, wa xwu rê çî elde bikirî, wa rê Allay rê raşta şêrî wa. Dîn dênayet xwu bizon. Wela kênê xwu zî mi gaz da medresa, kênê xwu pîl mi gaz da medresa, hesib Qur'ontî wendên. Yo ara ena cumî hecûn de çî bi, yo sınav bi, sınav. Sınav bi, enê hefiz Qur'an sınavî. Kumik hol bûn û çî dên ci. Onurlandırmış kerdên. Altın çî dên ci. Cumî hecûn de sınav kerd. Wela mi dî în taraftar ma vecê teber destê pîyer aşqilmişlamiş kerd, va Şura Çelik va birinci çıktı Bingöl'de. A hukê mi hefiz Qur'an birinci vecîya, o zaman yo zer da ci. Yo zer da hukê mi. Ez ina Allay xwu şikir kena ki mi qij xwu îmanlı yetiştirmiş kerdî. Mi qij xwu îmanlı yetiştirmiş kerd. Înşallah ena dînat heq yin, a dînat bu heq yin mi ser çin. Çunkî mi o riyo raşt ser çik mi ra ome, babatîyê xwu mi arca. Dînî yönden. dînî yêden, babetî xwu ma ard ca, înşallah. Evin ez mesul nîya. Cuwa pey in Salîmûyî bî pîl. Bî pîl, girmiş sınavın bî, ço unîversîte qezenc nîkerd. Qezenc nîkerd, Mala Salî ve şina esker. Mala Salî da Ardahan. Ardahan serd, Mala Salî şi Ardahan. Telefon ke, mo baba wele zaf serd. Raşt ena perşom di hîrî dên ma şî co Mala Salî. Ma şî co Mala Salî û mê raşta Ardahan û en serde perşom bi. Cuwa pê wexta tezkerî guret, ez şew îta kota cehde, pe erebe, sêr sibe ma resê, uca tîj eşt, ma Mala Salî guret, ma uca ra vejî. Ma şî uca ra Mala Salî ard. Çi qirban Allah, ena dîna xwu ra ena. Wela çi zon her kes xwu ra yo türlü çi ken, Allah şikir, en yaşam xwu dî zî, en yaşam xwu dî zî, hem sena Allah mir şikir, yanî en yaşam xwu dî zî, mi riya Allah ca niverda. Ma xwu hem sena Allah şikir, yanî ma xwu şîn nimaj xwu, taat xwu, ma ca niverdin, yan riyê Allah ser ma şîn. Yo ara, yo walî da îta, yo walî da îta, İsmet Metin isminde yo walî ûmê îta. Roj cume ma şî cume. Ma şî cume. Ma cume ra ûmê, ez ûnîya Sivil Savunma Müdürü Hasan Ketenalp. Hûn fek bêrî hükümet qonaxî do. Wext ma cume ra vejî. Ma va Hasan Bey ne oldu, hayırdır? Va wela vali kapıları kilitlemiş, va bizi içeri almıyor. Allah Allah. Şimdi dışarıda kaldık, va wela dışarıda kaldık, va içeride o da isim alıyorlar, va. Diyor, mesaiyi terk etmişler. Ma ena az dî. Ma ena xo sarê dêstî. La? Hem sena Allah şikir ke ay gurê çin. Hem ke ay gurê dî, kom xo, eg raşta xo dîn xo bizon ay gurê çin, ay bî serbest. Ha, o zaman en az yo gure bi. En az yo gure bi. O yo tuernê mi bî, tuernê mi 8 serrî bî. 8 serrî bî, kenê Ehsan. İlkokul 2 dî bî. İlkokul 2 dî bî. Mi dî xeber ome, va wele tuernê ti erebi do piri. Va erebi do piri hona xestûni da. Ma dara ma şî. Ma dara ma şî, qala tuernê mi erebi do piri, halk otobusî do piri, ha, sêr meşrûyî ra eşya vefat kerda. Teslîm rehma Allah bîyawa. Evet. Tabii ki ewla zerre dejen, qeçikîn, ama hemsena Allah şikir. Ma uca ma xwu mehfîz kerd, ma îhsan nîkerd. Rehma Allah şikir, yanî ma eşkê xwu, ma xwu têma nida. A tutê xwu ma şut, pîrikê yê şut. Ma kefen kerd, pîrikê yê zaf welî yo însonî bî. Da buayê. Şut kefen kerd, ma guret ber defin kerd. Ma guret ber defin kerd. Ma çoy dehwedar îz nîbî. Ma va qeder teqdîrî îlahî ehna bîyo, gerek ehna bişin. O în hukmîz Allah şikir pîyer bî pîl, ma pîyer zewicnî. Ma vatên ya Reb rehmet tir şikir qij pîyer pî pîl, pîyer ma zewicnî, ez xwu ma têna mendî. O yo hukme Yusuf, Türkçe öğretmen Fransa de ma şin co yo umên. Uca de yê ma gurêt bêr Almanya, uca akraba bê, bêr cê yin ma yiz dî, yiz ma ziyaretê yin iz kerd. Cuwa pê uca ra ma da ra ma umê. Ma amê îta, îta Afaton yo medresa hon, enê Afaton da Kültür Mahallesi, enê pêr sêr ena cumî ra Kültür Mahallesi Camisi di. Qat bînid. Xonim tim omên uca xwu ders dên. Ders dên, ên cînî omên xwu ders çi guriyetên. Ey gêras çig omên sohbet, uca yo sohbet çi kerdên. Yo roj ez ha keda, mi dî xonimê şûnd omê va, Hecî va, yo kêna va ya safir îta cemat a. Va vêvê yi va ti musaade kên, va ma şi vêvê yi va yo xêr ma va ci res. Va yo xêr ma a kêna res. Mi va xonim ti meşi wa kênê şêrî. Vanî înon bik, va ez qayîl a şêr, ti musaade bikir ez şêr. Mi va xonim ez musaadê o zan bîya, ma xwu rê pê erebê ma şi. Erebê ma bi. Erebê ma bi, mi va ma pê erebe şi. Va nîya, va ena qasêr ma yoz cinî zî yena, va ma pê erebe nişînî. Va ya zî yena ma xwu rê hin pîyer pîya şîn. La mi va yê zî efendîya, va ti qarîş ma mev, va ma xwu rê en sohbet kên şîn, va ti qarîş ma mev. Ê mi va qarîş ma nîv, tamam. Ti zona. Va deme hel, mi va ti weş helalî bi. Çi lazim bi xwu ra guriyet şî. Şî bêrê salona pîl, guya kîn kuena tever şina gêre a. Gêre a umê, va Hecî, mi va hê. Va qey Allah ti mi weş weş helalî kî. Mi va Hecî ti vana se, qey Allah mi ti weş weş kerda helal. Wela helalê xwu waşto, da ra şî, da ra şî. Ena, ez von qey 20 deqe vîyert, nivîyert, ay hukmî Îhsan telefon kerd, va baba ti hê çend va kerda, va lez bê xesxone, va daha mi qeza kerd. Ero oğul daha ti kumca qeza kerd, va baba daha mi Sîmonî qeza kerd. Erebe gen don pire, taksî gena dona pire. Ewela ma şî, erebe do pire, non zon, non towe yo. Çi keye çin. Zon çi çin, towe çin. Doktorun va, va berên Elazığ. Ma guriyet, ma ard, ma şî Elazığ. En Mala Salah hukmi inîz çî div, İzmir div. Inîz eşnawit en uca ra ome, ay Fransa, Fransa ra ome. Ay piroş va, va ti musaade kenî, va ma wedar ber Ankara, va eg ma eşkên ber se, musaade şima est se, va ma ber. Yin va, durum yi ehlin, va ma nişkên cara wedar. Va risklî yo, va ma nişkên wedar va. Hukme va ma xwu rê pê, va ayr e nivona, va ma nişkên bileqn. Çunkî va risklî yo, va anîden makîna ma ci ra bon şi bo, va vefat bikir, va uca ma guna, va ma nişkên ayê bikir. Wellay, qij bî sakîn. Qij bî sakîn, gel zaman, git zaman, 59 gün di, evan ke 59, en zan kena, evan ke 59 rojî ma uca mend. Ma uca mendî, ay hukmî Îhsan va, va, baba va, gi ena ca vêr çî de, yoğun bakımî ra nat, yo, ena yo vado boş bo uca, gi uca ard yo di xalî malî batonê çi berd uca, şew roj uca, uca terk nikerdin. Bir kere gi qet terk nikerdin. Fertare ma şona şon kê vistore ma uca Xarpiyet, ma omên şin uca. Ma şin binê qeldên tidi hin çiqede ma koten ra binê ma qeldên çi ma dên ra rene sersa ma dên pirê şin. Umbaz çi umên, dewij umên, piyer umên, umên şin xece. Ma z uca 59 roj qedê, yo roj, ay new rojuna nimaj siwê ma kerd, mi dî Îhsan telefon kerd, va baba ma hê va, daha mi teslîm bî. Homa aya, yi homa nivatib, yi wa ver a şewe o yo prof ome, prof. Prof ome. Va, va hazırlıklı olun. Va hazırlıklı olun, va durumu kritiktir. Enew ay hukma ay Fransa. Ay doktore va, va hocam, va biz anamızdan doğduk, doğalı va biz hazırlıklıyız ölüme. Va bunu bize söyleme, va biz hazırlıklıyız. Wela hin Îhsan telefon kerd, serson ma şî. Yas kavuşmuş rehma Allay bî. Ser siwe hîn o savcı çî umê, ma va meqelaş, qarış me, ayrıyeten telefon çî ziyade cîr umê. Gîzîn çî otopsî yê çî hîn en kağıt üzeri çî kerd. O ma îta ra belediye ma çî vaştî cenaze arabası, ma cenaze arabası zomê vuca. Wela ma guret ard, ma guret ard, ma Duz Ağacın ma yo a waxt a piyerne mi wefat kerdîbî. Uca ma yo ersa guretî. Belediye ra 1000 kağıt o zaman vatê yo milyar. Mi da uca yo ersa mi guret. Gore Hosê Qazî mi da tarafê çevirmiş kerd. Ma Yaz ard uca kiştê piyerne yê ma teslim rehma Allay kerd. Wela ma dara ma ome. Ma dara ma ome, xora derdîna derd giron. Çu en rehet rehet sakin niben. Tabi ma şînî yên, şînî yên mezelon ser aqin derdîn qij zaf bağlı daxwi. Qij mi zaf bağlı daxwi. En Mala Salih beno, İhsan beno, Yusuf beno, piya şuurli dindar insonî. Yani day xwu ra hes kerdin, zaf bağlı daxwi. Zaf heton ti vajî en bağlı daxwi. Bîya daha xwu dadî bivatin se, qijûn yê bîya xatirê yê nikerdin. Ehendî bağlı dadîyê xwu bî. Û ma vaj se, wela helîs ena hela ma hê tê. Ay vatişik ma pîyer bi, ti dî, zaf re çi bî ama waqit ma en şikî sek ma yo hon vîn. Ma yo hon vîn. Ama enêz ma Allah xwu şikir kenî, înşallah ma riyo raşt ser ma şaş nibî, qij xwu ma şuurli yetiştirmiş kerdî. Ma von înşallah Teala, Allah Teala ma don qey xatir ena yo qij xwu ma ana şuurli yetiştirmiş kerd. Înşallah a dînad ayê ser ma yo ezam nivînên. Înon bik ma yo çikîs fom nikerd. Ma rehma Allay, rehma Allay. Ma şikir xwu bên rehma Allay. La mi yo çik fom nikerd. Ze wi mîr hel, ena hela hatê, wi mîr ehn ome, ehn viyart ra, ehn şi. Ez nizan wi çi qede ome, çi qede şi. Yani ene yo ez Allay xwu şikir kena, yo cineka salih Allah Teala raşt ma ard. Ewlad xwu zî o qede salih yetiştirmiş kerd. Yetiştirmiş kerd, yiz en ome şî. Axir uca pêz Allah Teala mi yo ihsan kerd ya şî, teslimiyet rehme Allah bî, bad yiz Allah Teala mi yo ihsan kerd, ez zaf tersîn. Mi vatin ya Reb, qaxtê cemalê xwu kên ti mi rezîl nikir. Ti dî îta bi qij xwu pêz dewe ez îta têna zerre în kid. He, mi vatin de se ben, se niben. Ama o yo ihsanê Allah, Allah mi yo ihsan kerde. Îta in melekun, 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 suelaxun, melekun ra. Ki Şêx Vahdedîn dînî esta, yo dezê yin bi mala Şêx Saad. Yo kênê yi bî. Enka ena kênê yi wa ha mehet. Yaz kênê şêxona yin ra wa, şêxona ra wa. Ene kênê dezê Mehmûd Sönmez yin a. Yaz a qebîle ra wa. Allah Teala raşt ma ard. Axir yaz hola, xwer sukuta, yaz xwer dîn dînayet xwe zona, yaz xwer o rêyo raşt Qur'an xwe wunena, yaz şina ka xwerî Qur'an şina tecwîd kena. Ez enê Allah xwer şikir kena, axir în cînî ena wendeh, temîz, rêyo raşt esen, Allah Teala în raşt ma ard, enêz mi yo nîmet Allah. Enêz mi yo nîmet Allah. Enka ez ponc wext nimaj xwu, ena yo cumî hona îta Kültür Mahallesi. Ma şîn uca yo qehwe qijikî so uca verîyen ma şîn uca ferta ra niştuna binê dinlenmiş bên, wext azon venden ma şîn nimaj, o ma nimaj xwu kên, wext nimaj ra ma vecê binê saw ma xwu yên ke. Extiyarî, wext çok extiyarî, qîmet extiyarî bizon se, tîtî nimaj ti heta çok wext xwu raviyerse, la extiyarî ez büyük yo nîmet hûn tîdî kar gurî çîn, ew mira ti xwu yo venda Allah yo tesbîh tehet bikir, venda Allah rê Allah ser şêr, xwu dergê Allah di vindî çemberî rê Allah di, extiyarî zaf ola. Zaf ola. Ti tabi qedêr qîmet yi bizon se hola. Ti nimaz taat ravîn se hola. Ti xêr xêrat ravîn se hola. Ti ena pel qijun xu ser kir hola. Evet, ena. Mi, ez wirişta we, qijûn xwu, çikê mi bi, weşîyê xwu di. Weşîyê xwu di. Mi va ez en çikê mi est bîr xwu qijûn xwu, bid qijûn xwu, wa her kes xwu şiyer û bon gurê xwu. Ti çik mi ra ome. Yo bon mi di qat bi îte Afaton di. En mi da Mala Salih, di heb bon mi çarşû dî. Di heb daîrê mi. Yo mi da ay Türkçe öğretmeni Yusuf, mi yo da Îhsan. O kênonî r towê nimend. Kênonî r towê nimend, ina emekli îkramîye xwu mi gurîyet. Xanim va ti sekîn, mi va ez sekîn. Valla ti towê kênon nido. Va ti towê kênon nido. Mi va la ma sek, valla ti towê kênon nidonî. Va her yo yo laş de yo bon do ci. Emekli îkramîye mi zî 80 qat tepişt. 80 bin lira. Guerê 20 qat çê mi kêmî vî. Perê mi, ena pê bon bî. Ayz ma, de, ma va ven ma bîya pîyeser, ma ard pîyeser, ma perê bon kêr temom, en bon mi gurîyet. En bon eke ma ete, en bon ma gurîyete. Ma va şerê ale ma bîya ca. Ma enka ay lajon do ci. Ma enîz bîr bi kênon. Xanim valla ti çi qedê don kênon? Mi va efenda cudan bena ser tapu kena. Yalnız şartlıya tapu kena. Va ti çi qedê şartlı tapu kên? Mi va ez vona qijim bo heto ma weşi be. Ez da şima ma hê bînîn bon dê. La wext mag mêrdî, en bon hîn ayê şimo. Şer'en ben ayê şima, çunkî tapu zî ez a ona şima ser. Va wela hol ben. Va hol ben. Va evana bîya min kênon pîya ser. Em mi dî gerek yo saet, va wela hecî mi ser mîya. Mi va qey? La vala kên mi va ti on mi ser se kena va. En êcî va berhur kênon ser. Ca siwer bîn mi telefon kerd, mi va qicên de radina biyerîn. Wela hur kênê umê. Va baba ti von se? Mi va her yo di heb fotoğrafon xu biyarîn, ma şîn cê. Va baba ti hê von se? Mi va en yo bon mi gurîyeto Afaton de, homa mi suezî gurîyetib. Mi va ti ma şîn ewna şima ser tapu kena. Ehndî bî şa va baba wela şikir bon duruma geç o ama va ti dî mal babî başka. Va wela ma pê qayîl bî. Va ma pê qayîl bî. Mi hur kênê gurêt ma şî tapu daîresî. Ma şî tapu daîresî. Mi tapu berd wînon ser. Berd wînon ser tapu mi kard hûnî zerrê çê mi do, çontê mi do. Zerre do. O cewabê Mala Salih yin eşnawit. Mala Salih yin eşnawit, mi telefon va baba mi va hê. Va ag Allah pêxembêr vata ta akerda. Va Allah tu ra razî, ê qale. Va ag Allah pêxembêr vata va baba ta akerda. Ê mi va înon bik Salih mi va. Ti dî yî zî ewlad. Ês qayîl ab ti dî en rêyê Allah pêxembêr ma taqîb bikir. Ê uca zî mi en kerd. Eyvallah. Enka em vun ma zêtê. Mo kêk ma mêr se xwu ra hîn. Ayî yino. Ne? Wela qij mi laj mi pê ehlî begûn bî. Ê Allah şikir qij iz pê begûn bî. Enka îxtîyarê ena zuar a. Evet, ti şînî tabî Allah Teala yo qîrar id mane, însan yo qîrar id mane. Eno mik ti şîn desmaj iz kên ti zorla, ez xwu zorlamiş bena. Ti nefes şino, çi beno, ama o iz yo nîmetik o. O iz yo nîmetik o. O ti ma va îtê ma dejen, uza çê ma dejen, o iz yo nîmetik o. Înşallah Allah Teala mar a dînat ken kefaret axireti. Înşallah Allah mar ken kefaret axireti. To eh nişin. To eh nişin. Evet, vallahi îxtîyarî kolay değil. Kolay değil. Çünkü ti nişkên ehend hol hereket bikî, ti nişkên çê dişir. Tut qij yen ti vera zê çê eren raşin ti ena vindên onên ci ra ay kukî ra. Ti vun îlahî ya Reb ê zihna bîya. Ti onên ci ra wi vîyeren raşin ti dim yabaş yabaş şin. Ama o zî yo nîmet Allah wa, o zî yo nîmet Allah ma gerek Allah şikir bikir. La vun og yen nivinden. Îllahî şin. Îllahî şin. O yen nivinden îllahî şin. O giz şin hîn nîyen. Hîn nîyen. Wiz hîn nîyen. Ela wallahi cog ena dînad. Ço wext ome nêvenden, îlahî şin se, ma teslîm, ma teslîmat xwu Allay biya, ma xwu bid o reyê, înşallah Allah Teala pê rehmê xwu ma xelisnen. Ene extîyarê ma z ma rî yo nîmet a. Allah ma rî ken kefaret, înşallah guno ma ma rişneno. Evet, to eh nişino. Înşallah bi rehmê yi çik eh nişino. Ama onc we pê rehmê xwu ma bixelist. Pê rehmê xwu ma bixelist. Ma bawik rehmê Allay. Ma bawik rehmê Allay. Ma teslîmîyatê xwu Allay biya. Enka ma ez tim vona, ez vona ya Rebbîm, ti qaf xatir cemalê xwu kên wexta dua kena. Ez vona ay vat la ilahe illallah. Ti yînî biyar hîdayet, yînî biyar hîdayet, ef û mexfiret bî, ma z mond, ma z mond. Ti qijûn yi salih îslahî kir, ma z mond. Ma ene salih îslah dî, îlken cîronon xwu rê bivaz, ondan sonra ma xwu rê bivaz. Ez enê tim vona, enê tim ez vona. Na? Enka ez enê çi bena, qij mi, enka dayin şî. Dayin şî, evet, qij mi pîl î, ama qij mi bi yetîm. Qij mi bi yetîm. Çiqas ço pîl vo, ço pîl vo, ço şer zerre on çim ço dadîye çoy do. Dadîye çoy do. Qij dadî ra ben yetîm. Eka enê ser ez end qijûn xwu çî bena, end bena qijûn xwu rî. Ez se kirî? To mi dest çin. Allah dayîn yena girot. Qirma Allah ve. Aya Allah sarê çimûn ser. La, teqdîr îlahî en bî wala çi zon. Qij mi rî Allah şikir ya qij, qij xwu rî şuuleyî kêr wê. Ez yo di rojin ka ver, ewan ke êr hîro, he, êr hîro. Ena fikê Mala Salih mi ca sona medresa di wonena, şura. Mi dî telefon kerd, telefon kerd. Ewanê ala telefon dadî ho kere yen. Şura mi va qey to mi ke va derd e binê niweşî va. Va ez miya ke, va ti kot mi vîr, mi va wele ti zaf kota mi vîr. La ferq ez yo dîyenî mi şa, ko zaf kot mi, ez şa vêr medresa, mi da ber û mi uca dî. Ti kotên mi vîra damiş nêbîn. Va dede ti ra çik vaj, mi va de mi ra çik vaj. Va dî bî mi bîg ma binê şi co dede, nene. Sêr Mizelîyê, Duz Ağaç, va mi şi Sêr Mizelîyê. Mi va qizim ez ha yen enka xwu ra bûn çarşu, Mala Salih hotê. Mi va tamam, wela hênê ti mi erebe guret, ma şi mi yaz guret, ma şi Sêr Mizelo, ma şi cîr dor çi wend. Ma da ra omê bûn, Allah Teala, bûn en wahar rehmo, bûn mi Mala Salih yê dê mekteb, yin uca Îmam Xetîb Quran çi wend, mi Quran cuwa ver niwendên. Mala Salih Quran wend, xitim kerd, bi hol bi çi, hanî şi medresa mi hol hîn ard ca, Mala Salih wiriş we ders da mi. Dersê Quran mi Mala Salih ra guret. Evet. La, qey rehme Allah ama onca Mala Salih ez mustawa Quranî Kerîm. Evet, bûn 30 serre ez o Quranî Kerîm ez hona winena. La, hem sena Allah şikir ama onca tabî ki Mala Salih ders da ma, ma xwu rê musey. Ma sek. Nesîhet ma şima gencûn, hîvê xwu rehmê Allay ra mebirnên, hîvê xwu rehmê Allay ra mebirnên. Ama rehmê Allay came rîyê Allay, rîyê Qur'on ya. Rîyê Qur'on a şîyerên. Enka şima rîyê Qur'on a şîyêr se, şima her çi elde kên. Her çi şima elde kên. La wext ço rîyê Qur'on a nişê, înimuk ço îslah niben. Ço îslah niben. Îllahî Qur'on, îllahî Qur'on, îllahî Qur'on, rîyê Qur'on. Ha. Enka wext genc şuurlî bû, înon bikir, xeyrî resen dadî, resen babî, resen memleket, resen her kes. La wext o şuur îmon tê çinêb, înon bik non resen dadî, non pe milet ci ra zirarê zî vînena. Bu budur. Gençlik şima çend eşkên, Allah rızası rîyê Allah ca meverdên. Rîyê Allah ca meverdên, ama onc xwu bi rehma Allah bîyên. Onc bi rehmê Allah. Vatê ma şima ra, vatê ma gerek çinê. Allah Teala onc qafate cemalê xwu ken, pê rehmê xwu. Rêne pê rehmê xo ma bixelis, ma salih îslah bikir. Ma enê, ma sek, nizan. Dünya dediğin, inun bik boşa. Inun bi boşa. Ne kazansan kazan, ha ti a dînar toyê kerse, ne helal olsun sana. Ek ti a dînar to îllahî ina dînar, inun bik boşa. Boşa. Valla ben elde de ettim. Varlığım da yerinde mi, Allah şükür, her yo tut xur mi yo bun verdo, yo çi kerd. Yani mi şuurli mi, yi şuurli yetiştirmiş kerd. Elimde ne geldiyse yaptım. Inun bik belka yo çito ewlad ehen vatê babî ez ehen çê qizun xu ki ona ca. Yani yê çîk mi ra vaj, evana qij mi doğrî, ez o vatê yin kena. Vatê qijun xu kena. Çünkü evana şuurli, evana min nixam şuurli riyo doğru ra şin diye, ez çê yin ona ca. Ha, ez o yo vatê yin çi ona ca.